Hej, tu Sysia, witajcie na kanale Red My Lips Art i jak już widzieliście po tytule, dzisiaj będziemy bawić się paletką Undergrowth od Cosmic Brushes. Nie jest to ich najnowsza paleta, bo premiera była bodajże jesienią, bo jest to właśnie taka trochę jesienna paleta w takich ziemistych kolorach. Natomiast kupiłam ją niedawno i stwierdziłam, że nie musi być to nowość, żeby móc nagrać nią odcinek, a wiem, że wiele z Was ją ma, i też wiele z Was po prostu ma jakieś zielone cienie i zielone kolory w swoich zbiorach, czy jakieś inne zielone palety i na pewno trochę inspiracji w takiej kolorystyce Wam się przyda. Także dzisiaj bawimy się tą paletą. Jeżeli chodzi o samą paletę, no to jest to paleta jak zwykle w formacie 20 cieni, no i mamy tym razem taką historię monokolorystyczną, czyli mamy tutaj kolory ziemi, kolory bagna, zgniłe, brudne zielenie i trochę ciepłych brązów. To, co ją przełamuje, to na pewno te takie mega ciepłe brązy, na przykład taki rudawy, rdzawy odcień cegły, ale też trochę bardziej na przykład neonowa zieleń, więc myślę, że da się tutaj zrobić coś, co będzie ciekawe i coś, co sprawi, że za każdym razem makijaż będzie wyglądać inaczej. Ja już mam swoją rozpiskę i mam już trochę pomysłów na tą paletę i na makijaże, także zapraszam Was serdecznie do oglądania. Jeżeli macie tą paletę, lubicie takie kolory, macie jakieś inne w tej kolorystyce, no, to zapraszam Was serdecznie do oglądania. Zaczniemy sobie od odwróconego kociego oka, czyli Reverse Cut Eyes. Przy okazji będę sobie coś piec. Zacznę sobie od brązowej kredki na linii wodnej, bo Reverse Cut Eyes koncentruje się na dolnej powiece i ta powieka będzie dzisiaj taka, no właśnie, cięższa. Więc pokrywam linię wodną i trochę przestrzeń tutaj na dolnej powiece, delikatnie i rozcieram sobie palcem. To będzie fajna baza dla naszego cienia. I wyciągam sobie delikatnie taką kreskę. Ona też będzie taka, wiecie, roztarta, zmiękczona. I żeby oko nie wyglądało ciężko, no to właśnie staram się zrobić to techniką dla powiek opadających. Obejrzyjcie sobie ten odcinek, który ostatnio nagrałam z serii Uncut. Jak nie wiecie, w jaki sposób to zrobić, to zachęcam. I rozcieram sobie drugą stronę tej kredki, bo tu jest gąbeczka. Teraz sięgam sobie po odcień Fern i zaczynam budować sobie zewnętrzny kącik. Rozciągam sobie makijaż na zewnątrz, ale zachowuję tutaj pokryty głównie zewnętrzny kącik. Ten sam kolor nakładam teraz na dolną powiekę i rozcieram sobie tą powiekę tak dosyć nisko. Chcę, żeby to miało taki trochę grunge'owy charakter. Teraz sięgam sobie po odcień Algi, trochę jaśniejsza zieleń i jeszcze delikatnie wszystko sobie tutaj na brzegach rozblendowuję. Zaczyna to fajnie wyglądać, ale jeszcze musimy sobie dodać troszeczkę mocy na tej dolnej powiece i tutaj posłuży mi odcień Bark, który nie jest do końca czernią, ale to jest taka czarna zieleń, powiedziałabym. I nią sobie jeszcze tutaj pogłębiam i wzmacniam dolną powiekę. Przede wszystkim przy linii rzęs, żeby tutaj było naprawdę mocno i później jeszcze trochę pociągniemy sobie to na kreskę. Wracam sobie do pędzelka po wcześniejszej, jaśniejszej zieleni, trochę sobie tą kreskę zmiękczam. Teraz cieniem Bark, ale nakładanym na mokro, wzmacniam sobie tak jakby środek tej pseudokreski, tak żeby była to teraz już taka legitna kreska. I tutaj w wewnętrznym kąciku też delikatnie sobie zaznaczam. I teraz uwaga, sięgam sobie po podkład w pudrze, którym wszystko sobie jeszcze pięknie doczyszczę i wyrównam. Zacznę sobie od tej części powieki, która jest niczym niepokryta, żeby była taka bardziej jednolita, właśnie beżowa, żeby nie przebijały jakieś tam żyłki i tak dalej. To doda takiej estetyki trochę temu makijażowi. I mimo, że będzie grunge'owy, to będzie taki, wiecie, estetyczny grunge. Czyszczę sobie również tą przestrzeń na dole jeszcze dokładniej. Rozcieram właśnie tym podkładem. W kamerze wygląda to bardzo mocno i bardzo ciemno, ale powiem Wam, że na żywo nie jest aż takie mocne i ciemne. Zawsze jest odwrotnie. Powiem Wam, że teraz to się wydaje prawie czarne w podglądzie. Aż jestem w szoku. I tuszuję rzęsy, ale bez tuszowania wewnętrznego kącika, tak żeby to miejsce, które jest jasne, pozostało jasne. Przyklejam połóweczki rzęs, żeby jeszcze mocniej wyciągnąć ten zewnętrzny kącik i go zliftingować. No i usta zdecydowanie jakieś jasne, nudziakowe. Konturówka Glam Shop Ombre i szminka Glam Shop
idealny nude. I tak się prezentuje skończony makijaż w skali mokradłowego wampa, takie 10/10. Świetnie to wygląda z tymi jasnymi, neutralnymi ustami. No to oko jest takie, wiecie, mocno podkreślone, takie wyciągnięte. Jeżeli macie opadającą powiekę, to tutaj śmiało po prostu wyciągnijcie sobie mocniej do góry ten zewnętrzny kącik przy cieniowaniu i powinno być elegancko. Dzisiaj zestawimy sobie zielenie z rudością. Mam ostatnio totalnie fazę na łączenie dwóch kolorów w makijażu na tej zasadzie, że wewnętrzny kącik jest pokryty jednym kolorem, a zewnętrzny drugim. Bardzo mi się ten format podoba i nie mogę się nim, że tak powiem, najeść, więc dzisiaj również połączymy sobie dwa różne światy w tej palecie, a raczej z tej palety. Zacznę sobie od odcienia Marsh. Jest tak piękny ten kolor. To będzie chyba mój ulubieniec z całej palety. I nakładam sobie obszernie w zewnętrzny kącik. I ten sam kolorek na dolną powiekę. Używam takiego dużego pędzla, bo to będzie bardziej taki kolor, który będzie w zewnętrznej części cieniowania, bo jeszcze sobie go przyciemnimy, ale kolor jest znakomity, po prostu kocham takie kolory. I teraz odcień Fern, trochę mniejszy pędzel i budujemy sobie i pogłębiamy zewnętrzny kącik. W ogóle ten kolor i kolor mojej koszuli to jest po prostu ideał, dlatego założyłam tą koszulę. Koszula w ogóle jest z lumpeksu. Jak tylko zobaczyłam ten kolor, to po prostu przepadłam. To jest właśnie jeden z takich moich ulubionych kolorów, na który mam ostatnio bardzo mocną fazę. Znalazłam w ogóle taki sam kolor płaszcza, takiego przejściowego, też w lumpeksie i też go kupiłam. Kolejny pędzelek i teraz odcień Clay i tą glinę nakładamy sobie w wewnętrzny kącik. Powiem wam, że uwielbiam taki klimat i efekt daje przyciemniony wewnętrzny kącik, że jest takie... O, tak się fajnie robi, no po prostu bardzo mi się to podoba. I kolejny pędzelek i odcień Sludge. I znowuż pogłębiam sobie, już tak trzymając się bliżej linii rzęs. Miałam przez jakiś czas totalną fazę na nakładanie błysku tu i mogłam po prostu to zrobić przy każdym makijażu. Jakby do dziś mi się to bardzo podoba i to była taka moja faza, że po prostu w kółko. Tak teraz to jest moja faza, czyli dwa różne kolory w dwóch różnych kącikach, co nie? I teraz biorę sobie jeszcze, niech pomyślę, wezmę sobie jeszcze Nettle i ten mniejszy pędzelek po zieleni i jeszcze troszkę sobie dołożę, przyciemnię zewnętrzny. Wiecie co? Nie. Wezmę... A może? Czekajcie. Bo nie wiem, czy to nie będzie jeszcze za jasne dla mnie. Nie, będzie ok, dobra. To sobie przyciemniam już tak naprawdę bliziutko linii rzęs, żeby też nie zjeść tej zieleni za mocno, bo jak mocno przyciemnię, to zabiorę, wiecie, intensywność tej zieleni. Będzie to wszystko takie ciemne, a ja chcę, żeby było widać, że to jest taka zieleń mocna. Chyba jest git. I teraz na środek powieki nałożę sobie odcień Bogi. Jak ja kocham takie kolory. Jak ja kocham takie kolory. Na dolną powiekę też troszeczkę i Wilderness na sam środeczek. Jeszcze troszkę dołożyć. O, wow, ależ to jest piękne. Wow. Troszkę brązowej kredki tutaj na przestrzeń między rzęsami, trochę też na linię wodną, tak wiecie, gdzie się nałoży, tam będzie git. I dolna powieka też, tak delikatnie. I jestem kupiona. Jestem kupiona tym lookiem totalnie. Tuszuję rzęsy. No kocham, po prostu kocham, kocham, kocham. Użyję sobie konturówki Cool Nude od Brush Up i do tego ten błyszczyk z Glam Shop Luxe w odcieniu Caro. Jest taki lekko brzoskwiniowy. No i myślę, że jest petarda, bo jest taki delikatnie ciepławy. Ten odcień na ustach. Myślę, że ogólnie też taki typowo korektorowy, jasny odcień na ustach też by wyglądał tutaj fantastycznie, bo by zrobił nam takie totalnie blade tło dla tych oczu. Ale właśnie taki bezpieczny nudziak, myślę, że jak najbardziej tak. Także moja faza makijażowa w wydaniu w kolorach ziemi. Proszę bardzo i smacznego. Dzisiaj połączymy sobie zieleń z czerwienią. I to będzie dosyć prosty makijaż. Zaczynam od bazy i biorę sobie tą neonową zieleń na puszysty pędzelek i podkreślam załamanie powieki. Trochę też zewnętrzny kącik. Później nałożymy sobie na całą powiekę błysk, to żeby miał po prostu takie, wiecie, coś na przejście ten błysk. I dolna powieka
To samo, nic skomplikowanego. Nawet nie mam co wam tłumaczyć. No i wewnętrzny kącik też. Wszystko dookoła, słuchajcie. Wszystko dookoła, tak o. Ten kolor też jest genialny. Przepiękny. I teraz sięgam sobie po odcień Fireflies. Wy widzicie go jako taki brązik, a on jest zielony z tej perspektywy. Z mojej to w ogóle jest jakiś taki turkusowy. Czekajcie, czy coś się tutaj złapie? Tak średnio, ale potem postaram się wam pokazać już na oczach w lepszym świetle. W każdym razie tutaj jest taki złoto-brązowy, a z innej perspektywy jest zielono-turkusowy. Piękny multichrom i bardzo gładziutki pod palcem, mega przyjemny. I bardzo ładnie się przykleja, mimo że mamy tutaj matowe cienie. I teraz biorę sobie pędzelek, lekko tutaj łączę sobie mat z błyskiem i to samo robię na dolnej powiece. Aplikuję przy linii rzęs i delikatnie rozcieram pędzelkiem. I z blendowania to jest generalnie tyle, także błyskawiczny makijaż. I teraz przechodzimy sobie do tego dodatku czerwieni, który tak naprawdę stworzy nam cały ten look. Więc tak, chciałabym linię wodną pokryć sobie czerwienią i pomyślałam sobie o tym eyelinerze z Inglota numer 79 i aplikuję na całą linię wodną. W ogóle połączenie takiej brudnej zieleni, zgniłej i czerwieni to jest najpiękniejsze połączenie na świecie, uwielbiam. Na pewno ten look będzie wyglądać trochę bardziej awangardowo przez to, ale jest mega szybki i prosty. Jeżeli czerwień to jest dla was too much, za bardzo się boicie, to też spokojnie na przykład burgundowy będzie tutaj fajnie pasował. Też będzie podobny efekt, ale troszkę, no będzie wyglądać troszkę bezpieczniej, wiecie o co chodzi. Więc burgundowy czy jakaś śliwka też powinna tutaj zrobić nam podobny efekt, ale delikatniejszy. I sięgam po czerwoną maskarę. Moja jest z Golden Rose. Na rzęsach mam w ogóle mydełko do brwi, tak żeby było moją bazą. I zobaczcie na to mydełko, to ta maskara naprawdę daje mocny efekt. Ja mam ochotę do tego zrobić sobie usta taką wyraźną, ciemną konturówką. I trochę błyszczyka z LH Cosmetics. I tak prezentuje się skończony makijaż, bardzo prosty i bardzo charakterny jednocześnie. Jak nie lubicie zbyt długo siedzieć nad makijażem, ale lubicie mieć efekt wow, to to jest zdecydowanie propozycja dla was. I tak jak mówiłam, uwielbiam połączenie zieleni i czerwieni, ale warto to sobie to również modyfikować pod siebie, poszukać innych odcieni, bardziej zgaszonych i tak dalej, żeby po prostu czuć się w tym dobrze. Ja czuję się genialnie, także polecam i przechodzimy do następnego makijażu. Dzisiaj idziemy sobie w tą nieco bardziej brązową stronę palety, ale nie będzie to do końca bezpieczny makijaż. Jeśli wzbudziłam w was chwilową nadzieję, to I'm sorry, I'm not sorry. Zaczynam sobie odcieniem Roots, czyli najbardziej bazowym, brązowym cieniem w palecie. I Roots nakładam sobie w zewnętrznym kąciku. Tutaj będę sobie ten kolor budować. On mi będzie tutaj konturować oko. Taki powiedzmy główny bohater dzisiejszego wydarzenia, ale właśnie jak go teraz nakładam na oko, to widzę, że on ma taką lekko zielonkawy, podton. W palecie wydaje się taki mega klasycznym brązem, ale widzę po nałożeniu na oko, że ma wciąż jakąś taką lekko zieloną nutkę w sobie. Fajnie, bo dzięki temu wszystko ze sobą będzie cudownie pacao. Czystym pędzelkiem lekko sobie rozcieram ten kształt, który stworzyłam i buduję sobie dalej. I dolna powieka prawie po całości, zostawię tylko wewnętrzny kącik. Mam w planach nałożyć tutaj rudzielca. Mam dzisiaj pecha, nie włączyłam nagrywania. Słuchajcie, wzięłam sobie odcień Bark, czyli ten najciemniejszy z palety i nałożyłam go sobie tutaj w zewnętrznym kąciku jeszcze trochę, żeby przyciemnić sobie makijaż i właśnie mówiła, mi się nie nagrało, że świetny jest ten cień, bo on przyciemnia makijaż, dodaje takiej fajnej głębi, ale nie zżera nam całkowicie kolorów. Może właśnie dlatego, że on nie jest taką czernią, tylko to jest taka bardzo ciemna zieleń, to mamy tutaj taki efekt, że on no nie zjada nam całkowicie kolorów. Czerń potrafi nam kolory zjadać, no nie? A tutaj jest wciąż ten efekt. No tutaj akurat chcę mieć brązowy i on wciąż jest taki fajny brązowy. I love it. Biorę sobie teraz odcień Cordyceps i nakładam na resztę powieki. I wracam sobie do odcienia Roots, tego brąziku i lekko sobie przeblendowuję tutaj ten błysk w
w załamaniu powieki i trochę fungi w sam wewnętrzny kącik. Zobaczcie, że tak wyselekcjonowaliśmy tutaj kolory, że powstał nam praktycznie brązowy makijaż, więc to spokojnie mógłby być jakiś taki użytkowy look. Ja dołożę sobie jeszcze troszkę odcienia Sludge. Tak jak mówiłam, tutaj może trochę wewnętrzny kącik. Da nam tak odrobinę takiego docieplenia jeszcze. Piękny. I biorę sobie brązową kredkę, którą pokrywam linię wodną. I teraz mam taki niecny plan i potrzebuję do tego, powiedzmy, czegoś beżowego. Najlepiej by się sprawdził w ogóle beżowy eyeliner. Jak nie macie beżowego eyelinera, możecie spróbować z beżową kredką. Boję się, że może być trochę za gruba, ale wiecie, kombinujemy. Ja też będę robiła po raz pierwszy, więc nie wiem, czy to wyjdzie. Ja nie mam beżowego eyelinera, takiego jakbym chciała, więc zrobię sobie sama z białej farbki od Danessy Myrix i zmieszam ją po prostu z podkładem, albo wiecie, można z korektorem, tak żeby stworzyć odcień skóry. Odcień skóry, ale troszkę jaśniejszy. Myślę, że to będzie spoko kolor, więc możecie sobie zostawić ten makijaż tak, wytuszować sobie rzęsy i mieć po prostu totalnie użytkowy, albo możecie po prostu odwalać znowu jakieś maniany ze mną dalej. Biorę sobie taki malutki pędzelek. To jest w ogóle taki pędzelek trochę jak do paznokci. No i maczam sobie w tym moim beżowym eyelinerze DIY. I słuchajcie, robimy sobie takie szlaczki. No nie ukrywam, że trochę kiepsko widzę. Muszę się tutaj bliżej przysunąć lusterka. I tutaj możemy tak poblendować sobie troszkę ten eyeliner, tak żeby on się wtopił nam jakby w skórę, żeby jakby on wychodził, wiecie, z naszej skóry. Nie wiem, jak to powiedzieć. I to mogą być totalnie dowolne kształty, prostsze, bardziej skomplikowane, jakieś zawinięte, coś, co będzie przypominało jakieś gałązki czy listki. Tutaj naprawdę, wiecie, totalna dowolność. I właśnie nawet sobie gdzieś przeciągnąć dalej na twarz, na skroń, na policzek. Jak coś nie wyjdzie, to można wrócić do cienia i jakimś precyzyjnym pędzelkiem po prostu zakryć to, co nam nie wyszło. Mam przednią zabawę, słuchajcie. Jak robienie takich rzeczy doprowadza Was do szału, to kolejny tip: nie musi być symetrycznie. Tuszuję, moi drodzy, rzęsy. No dobra, i usta. I usta w sumie takie są fajne. Podkładowe, korektorowe. Wezmę sobie tylko trochę konturówki mleczna czekolada powyżej konturu, żeby całkowicie te usta nie zniknęły. Może odrobina błyszczyka tego od Red Lipstick Monster w odcieniu Sunny 02. Tak go leciutko wklepię. I tak prezentuje się skończony makijaż i niby taki zwykły, niby taki brązowy, a jednak ten motyw takiego beżowego eyelinera nie dość, że dodaje charakteru, to jeszcze fajnie nawiązuje jakby do tematyki całej palety, no bo ten motyw jest taki troszkę właśnie bluszczowo-roślinny. Mi się bardzo podoba. Dajcie znać, co myślicie i lecimy z kolejnym makijażem. I będziemy błyszczeć się jak diamenty. I przez chwilę pomyślałam, że nie mam w ogóle zielonych kryształków, ale okazało się, że mam. Jakbyście szukali, to po prostu wpisujecie sobie na Allegro samoprzylepne cyrkonie, diamenciki, coś takiego. I zaczynamy odcieniem Nettle. I budujemy sobie zewnętrzny kącik i delikatnie załamanie powieki. Takie klasyczne po prostu konturowanie oka, tylko że zielenio. Nie pamiętam, jaką miałam tutaj wizję na dolną powiekę, więc zacznę sobie na razie pokrywając jej połowę. I dokładam sobie jeszcze trochę odcienia Murky, tutaj bliżej linii rzęs. On jest ciutko ciemniejszy i trochę bardziej zgaszony, ciepły. Rozcieram sobie całość czystym pędzelkiem i sięgam sobie po odcień Herbarium, czyli coś między szałwią a miętą, taka chłodna szałwia. I delikatnie jeszcze sobie rozcieram tutaj przestrzeń powyżej załamania powieki. Teraz sięgam sobie po Undergrowth. To jest taki piękny. Piękny, chodźcie bliżej. Piękny cień, taki śliździutki pod palcem i ma taką po prostu intensywność i taką głębię, no jest po prostu obłędny. I też trochę na dolną powiekę go nakładam. Teraz znowu sięgam sobie po Murky, czyli ten cieplejszy, zgniły zielony, ale będę nakładała go pędzelkiem skośnym na mokro. I nakładam go wzdłuż linii rzęs w formie takiej jakby delikatnej kreseczki.
Ale jednak dokładam sobie jeszcze troszkę tej prawie czerni, żeby ta linia tutaj była jednak troszeczkę bardziej widoczna. Biorę sobie teraz białą kredkę. To może być biała kredka, biały eyeliner, nawet biały korektor. I nakładam sobie w wewnętrznym kąciku. Lekko rozklepuję, ale gdzie nie rozmazuję, tylko rozklepuję, bo chcę, żeby koncentracja tej bieli była tutaj dosyć mocna. I będę nakładać na to cień herbarium. Myślę, że możecie tutaj fajnie odcinać kolorystycznie od takich jednak cieplejszych odcieni. I tuszuję rzęsy. Chcę sobie jeszcze użyć troszeczkę tego odcienia Vegetation. On tutaj pięknie będzie współgrał właśnie z tą miętko-szałwią. Tak tutaj na środeczek sobie doklepię. I może troszkę tutaj. Zabieram się za kryształki samoprzylepne i jak się przyjrzycie tym kryształkom, to zobaczycie, że tutaj są wyostrzyć proszę mi, 4 różne kolory i wydaje mi się, że ten tutaj będzie najfajniej pasować, bo on właśnie tak bardzo pasuje tutaj właśnie do sweterka, do tej miętko-szałwi. Z mojego doświadczenia wynika, że takie samoprzylepne kryształki nie za dobrze się przyklejają i nie za dobrze się trzymają po prostu na podkładzie i tak dalej, wiecie o co chodzi. Więc ja wolę sobie dołożyć właśnie kleju, bo wtedy jest pewniaczek, że po prostu się będzie trzymać. I tutaj znowu zobaczcie, macie praktycznie makijaż totalnie użytkowy, taki wiecie, z delikatnie wieczorowym vibe'em, ale możecie dołożyć sobie na przykład właśnie taki element jak jakieś kryształki, czy jakieś kolorowe rzęsy, czy kreska, czy coś tam i macie trochę bardziej awangardowy, edytorialowy look, więc możecie sobie wybrać taką opcję, bezpieczniejszą, totalnie użytkową, albo zrobić sobie coś ekstra, chociażby przykleić kryształki. I teraz dokładam sobie takie kępeczki szersze, dosłownie 2 kępeczki w takich odstępach, żeby właśnie się zrobiły takie kępeczki. Pomyślałam o tej kredeczce z Annabelle Minerals w odcieniu Naked. Zobaczcie, ona jest taka kremowa, że spokojnie można jak pomadkę nakładać. No wyśmienicie to wygląda. I tak na środeczek ust może odrobina takiego balsamu, lekko jagodowego. I tak się prezentuje skończony makijaż. Ja się w nim czuję jak taki elf, który mieszka w ogrodzie botanicznym i opiekuje się liśćmi i roślinami szałwi. I on po prostu trzyma pieczę nad bezpieczeństwem tych wszystkich roślinek. I ja właśnie jestem dzisiaj takim szałwiowym elfikiem. I słuchajcie, apeluję i muszę jakąś petycję stworzyć do podpisania, żeby wprowadzić kryształki do codziennego użytku i do makijaży dziennych użytkowych, żeby nikt nie narzekał, że po prostu jest to coś, czego się nie da na co dzień nosić, bo to od razu podnosi człowiekowi nastrój i humor i poczucie estetyki i bling bling plus 10. Także dajcie znać, czy tą petycję podpiszecie, a my przechodzimy do ostatniego już makijażu. Ostatni makijaż i znów dzisiaj idziemy w brązy i ten kolor ma potencjał zostać moim ulubieńcem w całej palecie. Zacznę sobie od bazy, ale zacznę sobie matowym odcieniem Roots i podkreślę nim sobie załamanie powieki, dolną powiekę i delikatnie kąciki, ale to tak wiecie, tylko żeby nie było tam żadnych prześwitów. I teraz biorę sobie Swamp, coś między właśnie takim błyszczącym, rajstopowym brązem metalicznym, a zielenią i Swamp nakładam na całą powiekę. I trochę sobie teraz pędzelkiem porozcieram tutaj na łączeniu. Ten sam cień, czyli Swamp, nałożę teraz delikatnie też na dolną powiekę, ale już używając pędzelka. Mówię to rozcierając palcem, nie? Także cała ja. Chodzi raczej o takie delikatne przyciemnienie niż tutaj takie mocne błyszczenie, a makijaż spokojnie możemy przyciemniać również błyszczącymi cieniami, ależ to jest ładny kolor. Znaczy taki wiecie, taki brzydki, właśnie taki brzydko ładny. Lubię takie kolory. Teraz będę malować kreskę i użyję sobie do tego brązowego eyelinera. I robię sobie też delikatny dzióbeczek w wewnętrznym kąciku. Chyba linię wodną też pokryję sobie brązem, bo jakoś mi się tutaj odcina taka jasna linia wodna. I jeszcze zrobimy sobie taki malutki akcent kolorystyczny i będzie to odcień Vegetation i nałożę go sobie delikatnie na mokro, tutaj w wewnętrznej części
powieki i przeciągam powyżej załamania. Robimy sobie taką zieloną tęczę tutaj. Ten kolor mi się wydawał bardzo delikatny, taki bardzo słabiutki, ale powiem wam, że jak się go nakłada na mokro i jeszcze pędzelkiem takim sztywniejszym, to ma całkiem moc. Ma całkiem moc, ma całkiem moc. Mamy taki delikatnie zielony akcent. Biorę się za wytuszowanie rzęs. A może brązowe? Spróbujmy. Nie wiem, czy efekt nie będzie zbyt wyblakły, ale możemy sprawdzić. W razie czego na wierzch nałożyć czerń, to też żaden problem, nie? Zostały nam usta. Ja zacznę sobie od konturówki NYX Line Loud w odcieniu 07. I na resztę ust nałożę też NYX Smooth Whip w odcieniu 24. I makijaż jest skończony, ponownie brązy, ale tym razem w takiej głębokiej wersji. Jestem bardzo mile zaskoczona tym, jak ładnie podbił kolor tęczówki ten makijaż, bo te brązy są takie właśnie brudne, zielonkawe. Nie spodziewałabym się, że będą tak ładnie podbijały tęczówkę, ale widocznie połączenie tych cieni również z maskarą sprawiły, że ta niebieska tęczówka tutaj bardzo fajnie się wybija. No i mamy taki fajny monokolorystyczny look z panterkową koszulą, brązowymi ustami, także to też jest bardzo fajny pomysł na ciekawy makijaż w brązach, żeby to był właśnie monokolorystyczny makijaż. Ja bardzo polecam, to jest zawsze sprawdzony sposób, który zawsze się sprawdza. No i co ja mogę powiedzieć? Coś ja mogę powiedzieć, żeby się znowuż nie powtarzać tych samych frazesów i żeby moja ocena była profesjonalna jak najbardziej. No cudownie się pracuje tą paletą. Tutaj jeżeli chodzi o formułę, to jakby za każdym razem, gdy wyjmuję paletę Cosmic Brushes, to mam przyjemność z pracy, bo ona jest mądra, te palety są mądre, one są wygodne, tutaj są wygodne, one są fajnie zaplanowane, że mamy jaśniejsze maty, ciemniejsze maty, jaśniejsze błyski, ciemniejsze błyski, że te kolory wszystkie ze sobą pięknie grają i wszystkimi się cudownie pracuje. Maty są dobrze napigmentowane, ale takie do budowania, więc i dla amatorów, i dla zaawansowanych osób będą cudowne. I one są takie masełkowe, że się pięknie rozcierają, pięknie łączą ze sobą, pięknie rozblendowują, pięknie budują. No jest coś pięknego. Kocham tą formułę i jest to chyba moja ulubiona formuła cieni ever. Jeżeli chodzi o błyski, one są różne. One mają różne formuły. Jedne pod palcem będą śliskie jak silikon, a inne będą pod palcem gęste jak masło. I tak na przykład Fireflies właśnie jest taki śliski jak silikon, a Swamp jest taki gęsty, gruby pod palcem jak masełko. I jednymi i drugimi pracuje się dobrze, z tym, że właśnie te bardziej gęste będą mogły mieć tendencję do lekkiego osypywania się. Mi podczas robienia tych wszystkich makijaży żaden z matów się nie sypnął, nic a nic, ale właśnie niektóre błyski, jakieś takie cięższe, grubsze, typu Bogi czy Swamp, to one tak delikatnie gdzieś tam czasami pod okiem się pojawiły, ale to nie było coś dramatycznego, tylko coś, co tylko leciutko sobie zmiotłam pędzelkiem i było ok. Ta paleta w szczególności powinna spodobać się ciepłym typom urodowym, takim jak wiosny i jesienie, i w szczególności jesienie, bo to są kolory ciemniejsze, brudne, zgaszone, takie jak właśnie typy kolorystyczne jesień lubią. Będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawicie pod tym filmem jakiś komentarz, jakieś serduszko, łapkę w górę, może udostępnijcie komuś ten filmik, bo jest to starsza premiera, a starsze premiery niestety oglądają się znacznie gorzej niż te nowości, dlatego no po prostu, żeby moja praca nie poszła na marne, będzie mi miło, jak dacie troszeczkę wsparcia od siebie, żeby te po prostu wyświetlenia się zgadzały, no to tu dużo gadać. Jeśli lubicie zapisywać sobie inspiracje z tego odcinka, to zapraszam Was na mój Instagram albo na Pinteresta, gdzie wrzucam wszystkie te makijaże, zdjęcia, abyście mogli sobie zapisać i wracać do nich w razie potrzeby jakiejś inspiracji makijażowej. Także odsyłam Was na moje socjale, no i dziękuję Wam serdecznie za oglądanie dzisiejszego odcinka. Pamiętajcie, że listę wszystkich użytych produktów w każdym z tych makijaży znajdziecie na dole w opisie, więc jak coś Was zainteresuje, to możecie sobie zajrzeć do opisu. Tam macie wszystkie informacje odnośnie linków do moich socjali, odnośnie kursów indywidualnych, no i właśnie listę kosmetyków. Także tyle na dzisiaj. Dziękuję bardzo za oglądanie. Widzimy się w sekcji komentarzy. Do następnego. Trzymajcie się. Pa, pa!